I-IEC ithi iziganeko ezifana nesi abasoze bakwazi uzinyamezela njengokuba kujongwe kulonyulo nje. Kwiveki ezimbini ezidlulileyo amanye amalungu e-ANC azama ukuthintela inkokeli ye-EFF uJulius Malema ekubeni angene kwisitishi sokuvota kwaDambuza Cebukuhle eMgungundlovu KwaZulu-Natal. Oko ke kwakhokhela kungquzulwano phakathi kwalamaqela amabini. EFF yafaka isikhalazo kwikomishoni yezonyulo ngeso siganeko. Eminye yemibutho eyi-325 ezigqatsele unyulo lomasipala yenze isibhambathiso sokunikezela kumgaqo wonyulo wokuziphatha. Ukuqinisekisa ukuba abagqatswa baziphatha ngendlela ezakukhuthaza unyulo olukhululekileyo nolungenamagingxigingxi. They're taking reasonable steps to ensure that the party, its candidates and office bearers comply with the code. Making a public commitment that everyone has a right to freely express their political beliefs and opinions. Amaqela ezopolitiko awavumelekanga kuba oyikise abagqatswa okanye abavoti, ukonakalisa okanye ukususa amaphekepheke amanye amaqela kwanokupapasha iinkcukacha zobuxoki. Abangenzi njalo, inkundla yezonyulo iza kuqubisana nezikhalazo ezikumila zinjalo. Any member of the public or political party has a right to approach this court directly to report allegations of violation of the code supported by the necessary evidence. Eminye ke imibutho yezopolitiko ithe izawuthobela lo mgaqo ukuziphatha nokukhuthaza okunyamezelana kwezopolitiko. We are talking to our structures everywhere in the country, including KZN. Obviously, if our members are at fault, the laws of the country must be implemented. We will continue to educate our members to be tolerant. Ngelixa amanye afana ne-DA ne-NFP ethe nkqu nekomishoni ngokwayo ifuna ubekwa esweni. I know what rallies, what billboards, what posters cost. They cost millions of rands. And I think it's completely ridiculous to assume that the EFF is doing this without a single donation over 100,000 rand. Ukusola namhlanje kusele inyanga enye qha phambi kokuba abemi beli bayokuvotela amaqembu ezopolitiko. Amaqembu ezopolitiko ona azobe eqhubekeka ezama uchola ezovoti de ufike lamhla wovota ngoNovember 1. Ndinguyulisa Njamela wendaba ze-SABC eGauteng.